Ikinamundo kang 46 anyos na si Eric Gomez ang pagkakasulo kang sa iyang vulcanizing shop poko mas o menos 1:50 kasubong maagahon. Haros mayo nang mapakinabangan pa sa shop matapos na madamay maging ang sa iyang gamit na kompresor, welding machine, asin generator na abuton man sa 200,000 pesos. Istorya ni Gomez, antes na masulo, plano niya na kutang ibalyo ang shop sa bypass road kan Banwaan. Labi man ang panginayang niya, ulita ang shop, ansaro sa sendang source ng income. Sa mga luma na mga gamit sa pag-vulcanize, taday ko man malipat duman, ta nagdadamping pa lang. Ta duman ko nakutanin sa ibong ko itutugdok. Kaya lang nadali pa. Nadisgrasya pa. Pinagkukuhan na mga hanap buhay talaga. Iyo po talagang naging source kang hanap buhay mi. Yun. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Warren Orendain, Fire Marshal kan BFP Kamalig, 5 minutos matapos na maipaabot sa inda ang insidente, tulos man sindang nakaabot sa lugar. Sa loob kang 2 minutos, nakontrol na ang kalayo na uminabot sa enot na alarma. 2:10 kasubong aga, kan ini ang ideklarang fire out. Sa inisyal na investigasyon, nagluluwas na faulty electrical wiring ang kausa kang pagkakasulo, kang nasambit na vulcanizing shop. Sa incipient stage so kalayo kasi mga gulong baga ito kaya madali man siya mako duman sa tuyang team so mga investigator yaon pa ngani sinda siguro ngunyan duman may kwanda so drop wire garo nagputok kaya ang pig-iiling mi talagang kausa iyon na ito so electrical lang. Sa datos kang BFP, ini nang ika-4 na kasulo na naitala ninda sa Banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.